Uninzi lwabemi boMzants'Afrika lukwamkele ngezandla ezishushu ukuthotywa komgangatho weLockdown usiwa kumgangatho wesithathu ukuqala ngoMvulo. Ukanti khange kubelula kubemi beli ukuqhela indlela entsha yokwenza izinto ngeli xesha lalobhubhane weCovid-19. Nanjengoko kulindeleke ukuba lenyuka inani labantu abosuleleke yile ntsholongwane, kuseza kubonakala ukuba abemi beli baza kulithabathela kubo kusini na uxanduva lokuthintela ukunwenwa kwale ntsholongwane. I-COVID-19 iqhubela phambili nokugqugqisa ithatha ubomi babantu kwisithuba senyanga ezintathu susela oko ifikile kweli lizwe. Ukanti ke ukuza kuthi ga kwabantu abaninzi basasokola ukuqhelana nale meko nokutshintsha indlela yokuphila. Besisemakhaya bekunzima kakhulu ukuthi sifunde endlini. Bekulikhuni kakhulu bhutama ngifuna ukuyenga ngoba ngibuka lokuthi ama-students aphuma ahamba, so sasala nje sibancane resi. And lokwendeka ukuthi lokuthi ngi-adapte ngikhona ekufunza ukuthi okay kufuna nyalo sale ngiphila ngedwa kwaba likhuni kakhulu. I think bekunzima kakhulu yazi, kodwa ngoba sesiku-level 3 okwamanje hayi kungcono. Urhulumente wenza konke okusemandleni ukufinyeza umbhinqo kwilinge lokuzama ukuthintela ukunwenwa kwe-COVID-19 de kuthi kaloku abantu abangapha kwesigidi ezisibhozo bebuyele emsebenzini ngoku. I think the big problem is that we, at this point, most South Africans do not understand the seriousness of this. We struggle to realize that this is about me because the danger is invisible. Kukuwe ke woMzants'Afrika uqinisekisa okokuba wenza konke nako ukuzama ukuphepha ukusuleleka i-COVID-19. Ndingwabongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eGauteng.